Dis i vɛri impɔtant. Fambul, gud mɔnin. Fambul, gud aftanun. Fambul, gud ivnin. And of course, fambul dɛm, tide na Satide, March 23, 2024. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. And of course, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak to all Muslims. Wi wan kɔntinyu fɔ tɛl plɛnti, plɛnti tɛnki to di Almighty Allah, ɛn wi wan ɔlso fɔ tɛl plɛnti tɛnki to those we de ɔbzav di fast ɛn di wan dɛn sɛf we wan fɔ ɔbzav di fast we nɔ gɛt di resources fɔ mek dɛn du so. Wi ɔl, bay Gɔd in pawa, go gɛt di sem blɛsin, of course, bikɔs a lot of pipul want fɔ ɔbzav di fast, bɔt dɛn nɔ gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ du so. So wi go op ɛn pre dat 2025 Ramadan we de kam, di Almighty Allah go mek am izi fɔ una, so dat wi ɔl go ebul fɔ ɔbzav di fast equally. Fambul dɛm we de lisin to mi, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. And a lot of calls dɛm, a lot of messages dɛm. Yu we a nɔ ebul fɔ opin yu mɛsej, nɔ min se a nɔ jɔs want fɔ opin yu mɛsej, ɔ nɔ min se a nɔ jɔs want fɔ riplay to yu, whatever may be the case. Bɔt bikɔs a no se a gɛt fɔ du dis ɔdio tide, so a jɔs de mek a jɛnɛral riplay to ɛvribɔdi, di wan dɛn we sɛn mɛsej ɛn ivin di wan dɛn we go tru mi post na Facebook we de aks a lot of kwɛstyɔn. A go ɛnkɔrej Sierra Leoneans dɛm, lɛ una kɔntinyu fɔ go na People's Power na Facebook, dɛn yu go gɛt a lot of information, a lot of nyuz de de we de wet de fɔ yu. Of course, tide bak, a go de layv on Facebook fɔ tɔk abawt, delve on di issues dɛm we wi de kam tɔk na ya so, bɔt a go de on Facebook tide layv at 4:30 p.m. So yu go gɛt di access to di link, ɔ yu go rayt de on Facebook. Yu jɔs tayp ɛn People's Power, dɛn definitely yu go ebul fɔ access di pej ɛn yu jɔyn di conversation by 4:30 p.m. Mek shɔ se wɛn yu jɔyn di conversation, yu shia di also ɛn layk ɛn gi yu kɔmɛnt. Yu drɔp am rayt de na di comment section. Dɛn wi go ebul fɔ luk at am ɛn wi go ebul fɔ adrɛs a lot of kwɛstyɔn dɛm we yu go aks na di comment section. Fambul we de lisin to mi once again, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. Fambul dɛm, tide exactly na di 23, March 23 tide, na di de dis we di likes of Ali Kabba ɛn ɔda pipul dɛm we dɛn tink se di APC gɔvmɛnt, akɔdin to dɛm, dɛn se di APC gɔvmɛnt de oppress ɛn suppress pipul. Akɔdin to dɛm, dɛn nɔ de gɛt jɔstis na di judiciary. Akɔdin to dɛm, di polis de arɛst pipul dɛm. Akɔdin to dɛm, Salon pipul dɛm, dɛn nɔ de liv di layf we dɛn fɔ liv. Akɔdin to dɛm, a lot of tins dɛm we dɛn rez in 1991, we dɛn faya di fɔs gunshot na Salon. Tide exactly na di 23 of March we wɔ fɔdɔm na dis kɔntri. Di rizin way wi de bring sɔm ɔf dɛn tins de ya so, di wan dɛn we nɔ bin dɔn bɔn yet durin dɛn tɛm dɛn de, wi we bin dɔn bɔn dɛn tɛm dɛn de, we wi bin smɔl, a tink se wi nid fɔ no sɔm ɔf dɛn det dɛn ya so, wi nid fɔ sev sɔm ɔf dɛn det dɛn ya so. Tide di 23 March, 23 March 1991, na in wɔ kam na Salon. Na da tɛm de wɔ stat na Salon. Na da tɛm de dɛn faya di fɔs gunshot na Salon, we a group of Sierra Leoneans dɛm, a group of people, the likes of Ali Kabba and others, dɛn grup dɛnsɛf, dɛn put dɛnsɛf togɛda, dɛn go bring wɔ na Salon. Dɛn se, akɔdin to dɛm, dɛn se di APC pati dɔn de na pawa fɔ lɔng. Akɔdin to dɛm, dɛn se dɛn nɔ de gɛt jɔstis na di kɔt. Akɔdin to dɛm, dɛn se polis nɔ de trit dɛm fairly. Akɔdin to dɛm, dɛn gɛt a lot of tins dɛm we mek dɛn fil se dɛn go na bush fɔ go fɛt agens di then APC gɔvmɛnt in 1991, March 23. Na in dis de tide. So it is high time fɔ mek wi as a nation, wi nid fɔ de commemorate dɛn dez dɛn ya so, fɔ de luk at dɛn dez dɛn ya so, fɔ riflɛkt wi maynd dɛn bak. Wetin bring the war? It is high time sɔm ɔf dɛn dez de wi de go bak ɛn rid di TRC ripɔt, ɛn wan ɔf di tin dɛn we mek a lɔt ɔf SLPP pipul dɛn bin go na bush yɛstade, we go tɔn Kamajɔ, we go tɔn ribɛl dɛn. These are some of the tin dɛn we dɛn se dɛn go na bush fɔ go fɛt. Na dɛn tin dɛn de wi de si so. Nɔbɔdi nɔ de gɛt jɔstis na di judiciary. Di polis de arɛst pipul dɛn selectively. Dɛn de bit yu bikɔs yu kam ɛn opoz di gɔvmɛnt. Dɛn de aras yu bikɔs ɔf yu kritisayz. A lɔt ɔf ɔda tin dɛn we Salon pipul dɛn de go tru, ivin di pipul dɛn we na krez pipul dɛn, dɛn de ol dɛn, put dɛn insay prizin bikɔs dɛn kam ɛn kritisayz Maada Bio. So na dɛn tin dɛn de a lɔt ɔf pipul dɛn se dɛn bin go na bush fɔ. Dɛn se bikɔs dɛn nɔ fɔ kritisayz di dɛn APC gɔvmɛnt, dɛn go put yu na prizin. We yu go na kɔt, yu kɛr go kes na kɔt, we yu nɔ gɛt mɔni, yu nɔ go gɛt jɔstis. Yu go wek ɔp wan mɔnin, polisman kam, i kam ɛn arɛst yu we yu nɔ du natin. These are some of the tin dɛn we di likes of Ali Kabba dɛn, dɛn se dɛn go na bush fɔ in 1991, the 23rd of March. Dɛn se na in mek dɛn go na bush. So na ripit ɔf dɛn tin dɛn de we dɛn alɛj se dɛn go na bush fɔ, na in wi de si so Maada Bio de du. Wi ɔl dɔn si, nɔbɔdi nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di kɔt egen. Nɔbɔdi nɔ tink se if i go na kɔt, i go go gɛt jɔstis. Nɔbɔdi nɔ want fɔ go na di polis bikɔs i tink se if i go na polis, i nɔ go gɛt wetin i sɔpoz fɔ gɛt. Ivin do if yu go de na di rayt say, bɔt we yu nɔ gɛt mɔni fɔ go na polis, dɛn nɔ go trit yu lɛk a sitizin, dɛn nɔ go gɛt kɔnsan bɔt yu ishu we yu kɛr go na polis. Nɔbɔdi nɔ trɔst di polis egen. Yu si, these are the prɔblɛm dɛn we wi gɛt rayt naw na di kɔntri. We yu na a pɔlitishan, ɛvri de dɛn de tagɛt yu bikɔs yu kam ɛn opoz di gɔvmɛnt constructively, yu kam ɛn pɔynt at di tin dɛn we de go rɔng na di kɔntri. Fɔ mek yu bi ɔpozishɔn ɔnda Maada Bio, na a kraym yu dɔn kɔmit. As dɛn no se yu na APC pɔsin, dɛn ɔlwez de tagɛt yu. And these are some of the tin dɛn we dɛn se na in bring wa na dis kɔntri ya so. We yu bi SLPP, nɔbɔdi nɔ de tagɛt yu. Ilɛk yu go pɔblikli, yu kɔs Ernest Koroma, yu go pɔblikli, yu kɔs Dr. Samura Kamara, yu go pɔblikli, yu kɔs di chiaman ɔf di APC pati, yu go pɔblikli ɔ yu kɔs Chernor, yu kin kɔs ɛni ɔda pɔsin na di APC, yu na a fri man. Nɔbɔdi nɔ gɛt ɛnitin fɔ du yu. Yu kam ɛn insɔlt ɛni ɔf dɛn, yu kam ɛn gi dɛn trɛtin langwej dɛn, nɔbɔdi absolutely nɔ de tagɛt yu, nɔbɔdi nɔ gɛt natin fɔ du to yu. Bɔt if yu kam pɔblikli ɛn kritisayz constructively, yu pɔynt at di bad tin dɛn we gɔvmɛnt de du, dɛn lagadnɛs, dɛn irrɛspɔnsibiliti, di tin dɛn we dɛn fɔ du fɔ di sitizin dɛn, yu kam ɛn pɔynt at dɛn tin dɛn de, ɔ yu kam ɛn tɔk di gud tin dɛn we di APC bin dɔn du pɔblikli, yu kam ɛn tɔk am, dɛn de arɛst yu, dɛn de ol yu, dɛn de put yu insay sɛl, dɛn chaj yu go kɔt, dɛn put yu insay prizin. Dis nɔto mek ɔp stori, wi dɔn si am. Michael Magba Mansaray, wi si am layv na Bo, i apin. Fɔ go sidɔm ɔ go tinap na di Bo mini stadium, we His Excellency, the former President Dr. Ernest Bai Koroma, se pipul dɛn na Bo, dɛn dizav fɔ gɛt am. I put am de fɔ dɛn, ɛn i mek shɔ se dɛn fɔ ɛnjɔy da fasiliti de, bikɔs da man go tɔk se dis na Ernest Koroma, mek wi de ɛnjɔy dis fasiliti. Wetin dɛn du? Dɛn ol am. Di wan dɛn we go arɛst am, nɔto polisman dɛn o, nɔto sojaman dɛn o. Dis na SLPP gays dɛn, sivilian dɛn, SLPP sɔpɔta dɛn. Na dɛn go ol am, dɛn arɛst am, dɛn go wit am na polis. Polis put am ɔnda kɔstɔdi, dɛn put am, dɛn chaj am go kɔt. At the end of the day, i gɛt fɔ go spɛn 8 mɔnt insay prizin. 8 mɔnt fɔ se nɔmɔ, dis stadium na Ernest Koroma bil am. Wi dɔn si am wit wi yay. Wi si a lɔt ɔf tin dɛn, ivin pipul dɛn we na kresman, Blacka. Wi si dɛn kɛr am go na CID, obten stetmɛnt frɔm am, dɛn chaj am go kɔt, dɛn put am insay prizin, i stand trial and all of that fɔ kam, na jɔs kam ɛn tɔk di rial tin dɛn. Dɛn de ɔprɛs ɛn sɔprɛs pipul dɛn, nɔ de alaw pipul dɛn fɔ stej dɛmɔnstreshɔn, nɔ de alaw pipul dɛn fɔ gɛda, nɔ de alaw pipul dɛn fɔ du tin dɛn we de insay di kɔnstityushɔn, we ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ du so. So na in mek wi de bring dis det to una bak we, bikɔs tide we na di 23 ɔf Mach, na in mek sɔm man dɛn bin go na bush, ɛspɛshali di SLPP, na dɛn bring wa na dis kɔntri. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu. Na di SLPP, na dɛn bring wa na dis.